Bagaimana orang yang kuliah yang S1 dan S2, apakah ilmunya bermanfaat? Apakah sama dengan ilmu tauhid yang na dalam agama? Kiban kujaweueb. Ureuëng geujak kuliah S1, S2, adakah ilmunya bermanfaat? Pat kuteupeue teuma ilôn. Nyan kiban manfaat kamoe rhot iéleumé. Ya ka? Ha, man ék sama ngon iéleumé tauhid agama? Sang hana nyambung pertanyaan. Tapi iéleumé S1, ureuëng jak kuliah S1, S2, meunyoe geumeurunoe deungon usuluddin, maka insya Allah sama. Selama meunyoe dalam akidah Asy'ari, bukon Asy'ariyah ataupun Maturidiyah. Ha, sabab iéleumé nyang beutôi, nyang beutôi cit. Ha, nyan itu nyang payah taperhatikan. Tapi meunyoe ureuëng kuliah iéleumé umum, gobnyan na geujak kuliah. Geukuliah gobnyan meuseu bagian iéleumé putrana ni, meuseu iéleumé hukum, ataupun geukuliah gobnyan bagian teknik. Ha, na teknik sipil, na teknik mesin. Ék sama iéleumé S1 teknik mesin ngon iéleumé tauhid lam dayah? Nyan na sama. Ha? Na sama jalan aspal ngon jalan puna ni, jalan di dikeue moh dayong. Hai jalan cit. Han saban. Manfaat ngon hana ku, manfaat keu ureuëng laén, teugeukheun manfaat kon keu droe teuh. Tajak kuliah ék jeuet, jeuet. Berat, asai na ék jak, jak aju. Tetapi, uroe nyoe bék meusalah-meusalah. Tanyoe nyang jak kuliah, iéleumé nyang tanyoe dapatkan, ci keumbangkan ngat na manfaat keu ureuëng ibadat. Tanyoe tajak sikula arsitek, ci peugét gamba meulasah beulagak. Bék cok-cok gaji. Peugét ju keurija ju, nyan lheueh tagambah meulasah nyoe lagée nyoe, dubnoe beusoe. Cok péng jak bloe ju bék gamba-gamba tok. Nyan ka brat manfaat. Tapi meunyoe teukeudi lheueh tajak sikula, manfaat hana, hana tapeureumeun sapeue, hana membantu agama, oh nyan hana manfaat. Nyang geukheun manfaat, membantu agama Allah, jeuet keu pahala dunia dan akhirat. Nyan inan nyang geukheun membantu. Ha. Makanya bék salah-salah taniet. Sabab meunyoe salah, salah aju. Untuk kuliah peureulée péng. Ka mita péng untuk kuliah. Óh lheueh nyan lheueh kuliah, keupeue ka kuliah? Ngat na keureuja. Keupeue ka keureuja? Ngat na péng. Ka iwoe bak sèk kah? Peureulée péng untuk kuliah. Keupeue ka kuliah? Keupeue keu péng? Keuneuk kuliah. Keupeue ka kuliah? Ngat na keureuja. Keupeue ka keureuja? Ngat na péng. Pakon han icok péng ju bék ijak saho? Nyang meunan. Nyan soe peugét rumoh nyan, mumang teulheueh bak tadeungoe. Pakon hana ka kuliah, hana péng. Dudoe mita péng. Nyang ka na péng? Ka. Ho ka na jak? Keuneuk kuliah. Keupeue kuliah? Hayeu ka na péng. Man keupeue kuliah? Ngat na keureuja. Keupeue keureuja? Ngat na péng. Nyan soe peugét rumoh nyan? Meunyoe lagée nyan cara cerita, engku nyan han bahagia geutanyoe. Tetapi keupeue ka kuliah, keupeue péng, keuneuk kuliah, keupeue ka kuliah, keuneuk keureuja. Putra keupeue ka keureuja, ngat na pahala. Nyan baru hayeue. Ka jeuet tabantu ureuëng, tajak sikula pertanian. Peurunoe ureuëng-ureuëng jak u blang. Iéleumé pertanian nyoe teukeudi nyoe lagée nyoe iéleumé nyang ka lheueh lôn mita, nyoe sinaleh taneuk, siaré bijéh, sikam lasah meureumpok padi, bagi keu ureuëng ngat le cakeuet. Ka. Apakah hukum ambil uang KUR di bank BSI yang akadnya sesuai dengan syariat Islam? Nyan cok péng KUR nyan idroe ku kudeungoe-deungoe na kutu'oh tan. Nyoe hana muphom. Hana muphom, hana muphom na di. Ira ku istilahnya na kunoe. Memang kupeugah mang kujai kulang na tamai sedih, bèk ka bangai ka aku. Nyoe keubi. Ha, nyoe istilahnya hana muphom, nyoe uang kur nyan, ilong pih kutanyong ilèe kur nyan pu. Pu kur nyan uku, hua mete, timang, hana muphom, kan kupulok, memang hana muphom ku. Ha. Adakah hukum, apakah hukum mengambil uang kur di bank BSI yang diangkatnya sesuai dengan syariat? Teukeudi tajak cok péng bank, pu kur, pu kar, pu kir, hom inan. Ha, pu nyang nan nan ni. Meunyoe memang akadnya sesuai dengan akad yang dibolehkan dalam syariat, artinya tanpa akad yang membawai kepada riba, maka boleh. Tapi meunyoe akadnya terjadi riba, maka pu kir, pu kur, pu kar nyan tetap hanjeuet. Nah, intinya pada akadnya. إن الله وملائكته يصلون على